morning, good morning. Menseng mwahu koarusie, menseng kapai. Oh kitail ketin kapaiada atail mour koarusie, menseng kapw en rahnwet, kalahngan en Kauno. Kitail lepin kapakap wasa me ke mie, join me just to pray, to offer our words of thanksgiving to our Father for this morning, for another day to wake up and we still have the breath of life in us. Eri kalahngan en Kauno, wauneki Koht nan atail ehupene menseng kapw en rahnwet, pil mwahuki kitail koarusie. Kitail koaros ehupene kapakap. Lord God, we come before your throne this morning. We are grateful for the breath of life. We are grateful to be serving a living, loving, and kind and trustworthy God. Thank you from beginning to end. Lord, you never change. You remain the same. You're always there. Oh, yes. So, Father God, in your provisions and you supply all our needs. You meet all our desires, oh, Father God, according to your will. Father, we thank you, Lord, for everything that you've done for us, for that you're doing in our lives these days, that you're going to do in the coming days. So, Father God, we just offer this moment. Maing Koht, kalahngan aht kasapahl, kalahngan oh kaping pwehki duwen ihs komwi, omw Koht limpoak oh ieias. Kapingkihong komwi soahng koaros, Maing Semei Koht, kalahngan ni pwil nan limomwi, Maing Semei Koht, kalahngan nan ansou wet. Dahme Sahm pil ehukipene, Maing Semei Koht, kupwuromwi ketin pweida oh sansal mwahu reht, Maing Sahm, kalahngan. And I give you praise and thanks, oh Father God, for everything that you've done, Lord. I give you honor. I give you glory. In the name of Jesus we pray. Amen. Amen. Eri kalahngan en Koht, menseng kapw en rahnwet, I men wahdohng kitail wasa kis me I pil men share ong kitail, encourage kitail. Soahng kei me sansal nan rongen pwuhk wet me kitail pahn ehukipene. Kapingkihong Kauno pwehki e wia guideline ehu, e wia mehn kangoang ehu ong kitail koarusie. In 1 Thessalonians 5:16 to 22. Palaudeng kitail kalap rong wasaht, kalap quote wasaht. Ahpw dahme I men wahdohng kitail menseng kapw en rahnwet pwehki en wia atail mehn encouragement, as we've been doing for the past couple days since the beginning of July, is that we're bringing encouragements of the Word of God so that we can live according to the Word, we can stand on the Word of God, and we can continue, Lord, continue to be blessed by the Word of life that we hear every morning. Eri, dahme Keieun Deselonika 5:16 lel iretikitik 22, Bible says, "Rejoice always." That's the first one. Verse 16, verse 17 says, "Pray without ceasing." And verse 18 says, "In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus for you." And then verse 19 says, "Do not quench the spirit." 20 says, "Do not despise prophecies." 21 says, "Test all things, hold fast what is good." And 22 says, "Abstain from every form of evil." Kilang, ma kitail pahn wadek sang nan iretikitik 22 kohdi, pwehki en kasale, en kasansalehng kitail mwahu dahme kahrehda iretikitik 16 lel 22 koasoia wasaht. 22 mahsanih, "And we urge you, brethren, to recognize those who labor among you and among and are over you in the Lord, over you in the Lord, and admonish you, and to esteem them very highly in love for their work's sake. Be at peace among yourselves. Now we exhort you, brethren, warn those who are unruly, comfort the faint-hearted, uphold the weak, be patient with all. See that no one renders evil for evil to anyone, but always pursue what is good for both you, for yourself and for all." Eh? Amen. Eri wasa koasokoasoia me mie encouragement kei me Paul koasokoasoiahng irail mehn Deselonika ka. Oh dahme kitail en bonus irail ka me kin wia doadoahk nanpwungatail me labor on our behalf in the Lord. Kitail en ahneki meleilei de popohl nanpwungatail. Kitail en Ia duwen kilang mwahu irail kan me kin kaukau nan ehupene de me kin kapingada nanpwungen ehupene, de nan atail ehupene, kitail en kansenamwahwih nan kapehd en irail kan me luwetalahr kan, kitail en kolada de pwukada kakehlakahda irail me luwet kan, kitail en kanengamahiong koarusie, eh? Nda, eri kitail en kilang pwe sohte me pahn dopingki me suwed, me suwed. A kitail en ansou koaros rapahki dahme pahn mwahu ong kitail oh kitail koarusie. Kowe oh ngehi de kitail oh kitail koarusie, de ngehi oh kitail koarusie, eh? Eri ih me koasoia, always rejoice, always. Kitail en pereperen ansou koarusie. Kitail en kapakap ansou koaros, iretikitik 17. Nan mehkoarusie kitail en kaping de kasapahl kalahngan. Pwehki iei kupwuren Koht ong kitail rehn Krais Sises atail Kaun. Nda kitail dehr kakunla kisiniei Ngehn Sarawi. Ke dehr kailongki kokohp. Ke kin song mehkoarusie oh koledi dahme mwahu, de hold fast what is good. A kitail en uhdihsang dahme suwed koarusie. Amen. Eri, I just want to bring up these four points. Nempe ehu, rejoice always. Dahkot rejoice always? Nan Pilipai 5:4 nda, rejoice, and again I say rejoice. Rejoice always, kitail en ahneki peren ansou koaros. Kitail en ahneki nan kapehd mwahu ansou koaros. Kitail ahneki nsenamwahu ansou koaros. Kitail en ahneki kidi poadokedi nan atail mohngiong me itarete dahme kitail pahn sohsohpai, ahpw kitail pahn pwukada nan kapehd atail ka, kitail en ahneki mohngiong en nsenamwahu, mohngiong en pereperen. Nempe riau, nda kitail en kapakap without ceasing. Without ceasing wehwehki sohte tokedihsang. Wasa koaros, ansou koaros, wasa me ke pil mihmi ie, ma ke pil tangatang pohn ahl, de ke pil wia mwomwohd kelehpw, de ke pil nan ahmw private place of prayer, ke pil kelehpwla nan ahmw ansoun kapakap, kapakap. Nda men, ansou wasa nan me dene ke dehr uhdihsang. You know, pray without ceasing, ekei pak kitail kin ndahte, pahn kapakap pak riau rahn ehu, pahn kapakap pak siluh rahn ehu. Josh. You're snoring too loud. Okay, nda kitail en pray without ceasing, kitail en kapakap ansou koaros me kitail medewe, kitail kak kapakap pak ehu, kitail pak riau, pak siluh. But the scripture says pray without ceasing, which means don't stop praying. Ke dehr uhdihsang kapakap, pwe kilang kapakap inenen kesempwal. Koasokoasoiong Koht iei kapakap. When we speak to God, we should not stop. We can continue to talk to God all day long. Ansou koarusie, amen. Eri, nan 18 nda, nempe siluh, nda ni mehkoaros, in everything give thanks. Kitail en ahneki mohngiong en kaping, de kasapahl kalahngan, de kalahngan. De kitail en ahneki mohngiong en thanksgiving. Thanksgiving, kitail en rapahkihda soahng koarusie me kitail kapingkihong Koht, kitail kapingkihong Kauno. Esingek en mour, kalahngan ong Koht. Atail kehlail, kalahngan ong Koht. Atail momour, kalahngan ong Koht. Atail pai kan, kalahngan ong Koht. Atail likou kan, kalahngan ong Koht. Imwatail, kalahngan ong Koht. Weratail sewese, kalahngan ong Koht. Nan mehkoarusie, soahng koaros kitail kak ahneki kasapahl kalahngan ong Kauno. Pwehki kapai kei met kan ong kitail. Nda me iei kupwuren Koht ong kitail, kitail en ahneki mohngiong en kalahngan, eh? The scriptures that in everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus for you. Ong komwi oh ngehi, iei kupwuren Koht, kitail en ahneki mohngiong me ahneki diren kalahngan, eh? Eri, I kamehlele me soahng tohto kitail kak kalahnganki, soahng tohto me kitail pahn rapahkihda dahme kitail pahn kalahnganki, kitail kak kalahngankihla awa ehu samwa, de pil daulihla, de kitail kak kalahngankihla ansou reirei, kitail kak kalkalahnganki soahng tohto, sohte lipilipil dahme mi nan atail mour, kitail leisang kahpwal atail mour, kitail leisang kasongosong kitail powehdi, kitail leisang aramas uhwong kitail, kitail pil powehdi. E wia mehkot me kitail kak kalahngankihong Kauno. Eri, nan iretikitik 19, nda nempe pahieu, nda, do not quench the spirit. Kitail dehr mweidehng kisiniei en Ngehn Sarawi en tikitikla nan atail mour. Ke dehr mweidehng kisiniei en Ngehn Sarawi en kunla rehmw. Ke dehr mweidehng kisiniei en Ngehn Sarawi en sohla rehmw. Ke dehr mweidehng kisiniei en Ngehn Sarawi en tokedi rehmw. Kilang, the fire of the Holy Spirit, that's the fire that we need every day. Pwehki ih mwomwen pahn kak kakehlaka kitail, ih mwomwen pahn iaduwen sewese kitail, kitail en kak idipek nan atail mour ong Kauno. Eri ma kitail pahn kokunla kisiniei en Ngehn Sarawi, if we quench the Spirit of God, Then we have no fire. Solahr kisiniei rehtail. Ansou me kitail pahn padahk, kitail kak wia padapadahk me ngidipek, se padahk me kitail ngihn werkete padahk, ahpw sohte, sohte, I don't know. No change. Because the only change that happens is when the fire and the power of God goes with you. Ansou me ke pahn padahngki mahsen en Koht, ke doadoahngki manaman en Kauno, authority that God gave you. Ke doadoahngki mahsen en Koht oh Holy Spirit led. Me Ngehn Sarawi me kaweido, me Ngehn Sarawi me aude, Ngehn Sarawi me sair mohngiong kan, a ih ansou me wekila kin mie. I was asking a question yesterday because I was pondering. I medemedewe soangen dahme kitail kak wia kitail en kin sewese aramas pwe irail en kak esehla kupwuren Koht, oh ren kak momourki kupwuren Koht. Ia mwomwen arail pahn kak alehda mahsen en Koht, oh put it into practice. Ia mwomwen ah pahn wia mehkot me kesempwal pwehki kilang, uhdahn soahng koaros me kitail pwainda sidohsa. Kitail pwainda sidohsa, kitail kohla pwil nan parking, nan garage o. Pwe wia mehn decorate nan garage. So, kitail kin pwainda sidohsa, kitail kin dake. Eri, pak tohto, we can apply the same principles that we use in this world, like in physically, kitail en apply spiritually. Ansou me kitail ale mahsen en Koht, if we take the word of God and we just put it inside of our heads, but we never use it. That's, e sohte wiahda mehkot, eh? E sohte kapwarehda wahn, wah me konehng kapwarehda. Eri when the scripture says, "Do not quench the spirit," ke dehr kalaula, ke dehr katikala, ke dehr mweidohng kisiniei Ngehn Sarawi en kunla, ke dehr mweidohng ahmw patipatehng Ngehn Sarawi de patipatehng mahsen en Koht en pil tikitikla. Ahpw ansou koaros ansou me ke patipatehng mahsen en Koht, mweidohng en wia kaweliakapw ahmw mwahliel, ahmw madamadau, ahmw lamalam, ahmw mour koaros. Amen. And that do not despise prophecies. Ke dehr kailongki kokohp. Ahpw ke nda me test all things and hold fast what is good. Ram pak tohto kitail kin alehte mehkot, rongte mehkot kamehlele. But it says test all things. Ansou me ke rong mehkot, test it. See what the fruits are. Kilang dahme wah, ma mie wah, de ma mie katepe, de ma mie wiepe me pwarada me kasalehda me e wia mehkot me mwahu ieu, eh? And that test all things and hold fast what is good. Song mehkoaros en kohkohlahte dahme mwahu sang loale. Ieremen, sohte songte audahte kadallehla. Kilang, ansou me kitail pil kin kamwahmw, you don't eat fish and just eat the fish plus the intestines plus the bones and the skin. No, kitail sohte kin kangala soahng koaros. Kitail kin kihsang kilin mwahmwo, kitail kang uduke kau, kitail irasang edeno tih kau, oh kitail sohte kangala tih kau, eh? Adahme kitail wia kitail kin kapwuresang. Eri, duwehte ni ansou me kitail pahn pil rong mehkot ieu. Rong padahk, ei, padahk mahsen en Koht, pick up the word of God from there. Don't pick up the person's life, eh? Ieremen kahlemengih aramas, kahlemengih mahsen en Koht. Ansou me kitail rong mahsen en Koht, rong mahsen en Kohto. Ma padahk kohwei ni ah koasoia mahsen en Koht, ah pil koasoia ehu soahng tohrohr, pick up the word of God. Pwukadahng mahsen en Koht sang loale. Song mehkoaros, ansou me ehu mehkot pahn kin pwarada me kapw, pak tohto kitail aramas ni ansou mehkot me kin kapw, kitail kin, ekei kin perenki. Some people, they run after it. Some people, they are hesitant. Some people, they criticize. Some people, they ren keila sang limpe. Ahpw dahme mahsen en Koht mahsanih, that test all things. Kitail en song mehkoaros, a dahme mwahu sang nan mehkoaros me kitail song ko, kitail en koledi dahme mwahu sang loale. Amen. And that verse 22, and that all, abstain from every form of evil. Kilang, kaidehkin nda kitail en tokedi sang mehkot, ekei mehkot suwed. De kitail en tokedi sang dahme suwed, de dahme, atail wehwehki dahme suwed. And that abstain from all forms, every forms. Soangen wiepe suwed koaros, mwomwen suwed koaros, ahl suwed koaros, padahk suwed koaros, wiewia suwed koaros, madamadau suwed koaros, momour suwed koaros, kahlemeng suwed koaros, wiepe suwed koaros, nda kitail en uhdi sang. Kitail en abstain, wadki ken keila sang, de ken ireiukdi sang loale. Irehdi sang uhk pwe e dehr mihmi rehmw. Amen. Eri I men kakehlaka kitail menseng pwurehng wet, pwehki e kesempwal menseng, rahn koaruhsie kitail en ale kakehlapen ngenatail sang nan mahsen en Koht. Eri dah mahsen en Koht me mahsanihong kitail menseng kapw en rahn wet, kitail en ahneki peren ansou koaros. Kitail en kapakap, kitail dehr tokedihsang, kitail en kalahngan ansou koaros. Kitail en iaduwen oh ke dehr mweidohng kisiniei Ngehn Sarawi en kunla rehtail. Kitail en dehr kailongki kokohp, ahpw kitail en rong kokohp, kitail songehng mahsen en Koht. Songehng kapahreki mahsen en Koht, ma pwung de soh. Eri e nda me test all things and hold fast what is good. Dahme pwung kitail en koledi. Kitail en, ke dehr mweidohng kisiniei Ngehn Sarawi en tokedihsang, de en uhdihsang rehtail. Oh kalahsihla e nda me kitail en mweisang soahng koaruhsie de soahng wiepe de mwohmw suwed koaruhsie. Eri mwohmw suwed koaruhsie, kitail kak koasoia pwe kitail wehwehki dahkot me suwed. Me suwed kitail kak nda lokaia suwed, mour suwed, mehkot me kanamenek, mehkot me kauwehla nanpwungen peneinei, nanpwungen kitail oh emen tohrohr, kailok, aklapalap, akatat. Ih soahng kat me kitail koasokoasoia me suwed. Ma kitail pahn wadek nan pwuken Kalesia 5, iretikitik 16 kohdi, e tapkihda dahme suwed kan nan mwurin sang ahpw koasoia dahme wahn Ngehn Sarawi. Ia wahn uduk oh dahme wahn Ngehn Sarawi. Eri kitail en kak kapahrek-pene de kitail pahn kak wehwehki me mie mehkot me suwed nan sampah, mie mehkot me mwahu. Soahng ekei mehkot pahn kin mwomwen me dene re mwahu, ahpw audepe suwed. Ih me kahrehda nda kitail en song mehkoaruhsie. Kitail en song mehkoaruhsie pwe kitail en kak kilangada mehnia me mwahu, mehnia me suwed. Dahme nan pwuken Keieu Nanmwarki kan 3, ahn Solomon ah pekipek iretikitik 9, peki rehn Koht en ketikihong ih wisdom, de en ketikihong ih eripit pwe en kak kasawiada dahme mwahu oh dahme suwed, what is right and what is evil. Pwehki en dehr kahluwa irail mehn Israel kan ong nan me suwed, ahpw en kahluwa irail ong dahme pwung oh dahme kupwuren Koht. Eri the same thing that Paul is encouraging the Thessalonians is that if ansou me re, edeno, ren ese waunpene nanpwungarail, ren ese peneinei nanpwungarail, irail en ese kansenamwahu nan kapehnirail kan me toutoulahr. Irail en ese kakehlaka irail me kak me luwet. Irail en kanengamahiong nanpwungarail. Irail en kadehr mweidohng suwed en pelianki me suwed. Ahpw ansou koaros ren rawadahng mwahu. Ren, edeno, ren wie pereperen ansou koaros. Irail en kapakap ansou koaros. Nan mehkoaros ren ahneki mohngiong en kaping. Re dehr kokunla Ngehn Sarawi. Re dehr kailongkihda kokohp kan. Ahpw ren song mehkoaruhsie oh koledi dahme mwahu sang loale. Oh ren kadehr kaieng irail mpen dahme suwed, ahpw ren katohreisang irail me suwed kan koaruhsie. Wiepe me suwed koaruhsie. Amen. Eri kalahngan en Koht oh kalahngan en kitail koaruhsie menseng kapw en rahnwet, kitail koaruhsie koledi dahme mwahu. Koledi dahme mwahu ong kitail, dahme pahn kakehlaka kitail, dahme pahn kapaiada atail mour, dahme pahn kaih kitailla mpen Koht, karanih kitailla mpen Koht. Pwehki nan atail momour ong Kauno pohn sampah wet, ehute wasahn rukula me mahsan, Pwuhk Sarawi mahsanih me kitail pahn rapahki, de kitail pahn kolkihdi atail, kitail pahn diar atail peren, de atail popohl ie, where we can find peace. Psalm 91:1. It says, "He who dwells in the secret place of the Most High will rest in the shadow of the Almighty." Irail kan me rapahki arail wasahn ruk rehn Kauno pahn kommoaldi, pahn limen, de pahn mwetehn limen Kauno. Pwehki e wia wasa ieu me kitail pahn ahneki popohl poatopoat. Amen. Rapahki atail wasahn rukula rehn Kauno, pwehki wasa me kitail pahn kak ahneki eripit, ahneki wehwe, ahneki loalokong, de ahneki mohngiong en esehla dahme kupwuren Koht, oh dahme mahsen en Koht mahsanihong kitail, pwe en wia mehn kakehlaka atail mour ong Kauno. Amen. Koht en ketin kapaiada atail mour koaruhsie, oh emenemen kitail koaros, dehr uhdihsang. Dehr uhdihsang atail mwohnki Koht oh atail raparapahki atail kaweid, atail mahsen en Koht ong kitail, de kaweid en mahsen en Koht ong kitail, en loalloale nan ansou koaruhsie. Hallelujah. Kapinga Koht oh Kauno en ketin kapai kitail koaruhsie. Amen.